Syalom Moria, jumpa ka kita mulihi i bas minggu enda guna ngelakoken PA Morianta. Jadi, i bas kerina dahin-dahin si banci silakoken, ula ka kita lupa membagi waktuta lako banci ngorati Kata Dibata, si jadi pergegeh, penyemangat, membuat hidup kita sukacita di dalam Tuhan i bas kita ngaloken Kata Dibata. Sope denga sibenaken ntah pe ipeseh kami Kata Dibata si jadi bahan PA-nta enda, pengarapen kami si persada ukurta, reh kita ndahi Tuhan i bas pertotonta, ertoto kita. Bujur ikataken kami i bas paksa enda man baNdu, Tuhan. Banci denga ka kami ngikuti ngelakoken PA Moria kami i bas minggu enda pe, enda sada pemereNdu anugerah Tuhan si patut isyukuri kami segedang geluh kami. E maka sope denga ibenaken kami erbelas kerna kebenaren Kata Tuhan. PinpinNdu kami seh dungna kari enda gelah arah pemabaindu kami, Tuhan, kegeluhen kami selaku Moria semakin hari semakin baik ras erguna i tengah-tengah kegeluhen kami, ras pe terpuji gelarNdu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amen. Senina Moria, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sibuka kitab 1 Raja-Raja pasal 2, ayat 1 seh ku bas ayat 4, iogeken kami man banta kerina bagenda katana. Perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudi nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Dibata man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku ja pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi iikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate iikutkenna pedah Dibata, asa ukur ras gegehna lit." Cibarendam Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Tema si seh man banta senina-senina Moria emkapen pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Jadi erpalasken kata enda lebe, tentuna adi ngerana kita soal pemimpin, karakter-karakter pemimpin sangat menentuken uga enda kapasitasna i bas ia ndalanken kepemimpinen si ilakokenna i bas dahinna. Tentuna karakter-karakter sekalak pemimpin enda labo standarisasi menurut kai si ibereken doni enda ngenca. Tapi sada hal si banci ilakokenna bentuk-bentuk standarisasi kepemimpinen si baik emkapen, si pertama lebe harus kepeken ia erkemalangen man Tuhan. Jadi i bas biak-biak erkemalangen man Tuhan enda, sada hal si jadi sada ketedehen ateta selaku rakyat, si kin enda memiliki pemimpin si erkemalangen man Tuhan, seh maka membawa dampak man banta terlebih-lebih i tengah-tengah negaranta enda adi sinen pemimpin e erkemalangen man Tuhan, tentu erdampak ka nge enda man banta sebagai rakyat Indonesia. Selain asa si e, i tengah-tengah gereja pe, lit ka nge enda para pemimpin si tetap enda iingatkan kembali, gelah acuan pemimpin e la banci lang emkapen standarisasi si rehna i bas Tuhan nari si erbahanca sebagai pemimpin si erkemalangen man Tuhan, tentu enda teridah i bas pengkebet kegeluhenna, baik i bas jabuna dirina sendiri terhadap kai si idahikenna e pe tentu lit enda si idah. Senina-senina Moria si kelengi kami i bas paksa enda. Sada hal mungkin si banci enda ngingatkan kita kembali emkapen kerna kai si ilakoken Salomo, ya. Adi sinen i jenda si jadi perikopta enda, Salomo enda me pedah si perpudina, sope denga ia mate, si ipesehna man anakna Salomo. Jadi, la banci lang sebagai bapa i tengah-tengah keluarga lebe si idah. Kerina kita selaku anak, kerina kita selaku orang tua, kita memiliki keinginan mbereken sada hal motivasi, contoh si banci enda iikutken anak-anakta. Apalagi akapndu anak-anak e sebagai harta yang paling berharga ninta. Berarti kita memiliki kerinduan kerina sebagai orang tua. Uga maka anakta enda teridah ulih si mehuli i bas kerina perdalanen kegeluhenna, terlebih-lebih banci ia erkemalangen man Dibata sebagai bena-benana guna banci ngelakoken sada aktivitas kegeluhenna si banci ilakokenna. Jadi i bas paksa enda Daud pe, ya, selaku bapa man Salomo, tentu memiliki keinginan yang paling dalam lako banci enda ilakoken anakna Salomo sebagai penggantina sebagai raja nandangi bangsa Israel. Sada hal si iharapkenna emkapen Salomo enda harus erkemalangen man Tuhan. Jadi i jenda siidah senina-senina Moria, si lakoken Daud nandangi Salomo i jenda emkapen lit piga-piga hal, telu hal si harus idalanken Salomo i tengah-tengah kegeluhenna. Si pertama nina, "Tek janah tetaplah ukurndu." Senina Moria, adi sekalak orang tua mbereken pedah man anakna, apalagi ia orang tuanta si enggo metua, bahkan ikatakenna, "Enda me pedahku si perpudi," mungkin sebagai anak, pasti lit nge rasa gundah gulana, rasa ketidaknyamanen, megogo, tidak tenang ras kai kerinana, banci enda berkecamuk i bas ukurta. Salomo juga manusia biasa seperti itu. E maka sada dasar i bas kegeluhen, lako banci i bas kai pe si ilakoken i tengah-tengah kegeluhen, dasar yang utama adalah iman. Kiniteken. Kiniteken si lit i bas kegeluhenta enda me si erbahanca tetap ukurta nggeluh. Jadi ikataken Daud man Salomo, "Percayalah, tetap kam tek. Kiniteken si lit i bas kam e erbahanca tetap ukurndu nggeluh." Ketetapen ukurndu enda me si erbahanca tole berdampak ku bas kegeluhenndu, nina Daud man Salomo, seh maka ngasup kam erbahan si mehuli. Perbahanen si mehuli si ikataken Daud man Salomo i jenda emkapen si peduaken pedahna i jenda. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Berarti i jenda, yang utama dan yang pertama adalah apa yang diinginkan oleh Tuhan yang harus dijalankan seorang Salomo sebagai pengganti raja nandangi kalak Israel. Terlebih-lebih siidah senina-senina Moria. Adi sinen i bas masa-masa pemerintahan Saul ku Daud, Daud ku Salomo, tentuna i jenda sistem pemerintahan enda teokrasi. Kerina enda Dibata si ngaturkenca. Jadi adi la akap Dibata payo, lit hak Dibata lako banci mencabut kembali kai si enggo iputuskenNa nandangi para pemimpin kalak Israel. E maka ikataken Daud man Salomo, "Bahanlah," berarti iman ras ketetapen ukur e teridah i bas ulih perbahanen. Perbahanen e harus sicidahken uga kin sura-sura Dibata nandangi kegeluhenndu. Enda me si harus icidahkenndu. Buah iman adalah terbukti dari perbuatan. E maka si peteluken ikataken Daud man Salomo i jenda, e maka penina, selain daripada terbukti bahwa kam kalak si erkiniteken, la banci lang terbukti arah perbahanen, perbahanen enda teruji daripada ngasupna Salomo ngikutken kerina undang-undang Tuhan, bahkan pedah-pedah Dibata. Dahndu kerina kal enda selaku bapa man anak, ipertandaken, diingatkan, uga maka anak e tetap berorientasi kehidupan seturut dengan kehendak Dibata. Jadi si telu enda me ikataken enda Daud nandangi Salomo. La banci lang adi si telu enda banci ilakokenna rikutken pedah-pedah Daud man Salomo erpalasken perikopta enda. Lit dua si membawa dampak ku bas kegeluhen Salomo sebagai pemimpin, sebagai raja nandangi bangsa Israel. Si pertama ikatakenna i jenda emkapen, Sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Sebagai seorang raja nandangi bangsa Israel, bukanlah gampang. Sebagai seorang raja yang membawa bangsa ini untuk dapat menunjukkan sikap hidup yang lebih baik lagi, ditentukan oleh raja itu sendiri kepeken mempengaruhi nandangi rakyat si ipimpinna. Adi raja e erkemalangen man Tuhan, adi raja e ngasup ndalanken pedah-pedah Dibata ras ngikutken undang-undang Tuhan, la banci lang ia ka nge enda nerapkensa ku bas kegeluhen rakyat si man pimpinenna harus tetap nggeluh i bas Tuhan. E maka si peduaken nina, i jenda akan membawa hasil yang baik terhadap pemerintahan Raja Salomo. Wibawa dolatna selaku raja akan Tuhan tambahkan, akan Tuhan berikan. Wibawa e bukan ditentukan oleh kekayaan, tapi wibawana i jenda itentukan oleh sejauh mana raja itu memakai undang-undang Tuhan sebagai tendang i bas kegeluhenna. Si ningetken ia terus, si mengingatkan kehidupannya, mengarahkan dia, seh maka imampuken ia alu wibawa si rehna i bas Dibata nari, lako banci jadi pemimpin man bangsa Israel. Seh maka sebagai pemimpin ataupun raja ia, tetap enda ibereken Tuhan man Salomo sada wibawa si ianugerahken man bana. Kekelengen ni Tuhan si ikelengi kami kam kerina senina Moria kami. I bas paksa enda, ndai enggo ikataken kami pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Tentuna pemimpin i bas negaranta enda pe bagem sada ketedehen ateta. Tapi jadi sada penjemba man banta enda, tentuna pe i tengah-tengah kategorial Moria i bas GBKP enda, lit kang kepeken periodisasi i bas kepengurusen Morianta. 5 tahun sekali, la banci lang enda menjadi sada acuanta lako banci ndahiken periodisasi e. E maka i tengah-tengah gerejanta GBKP, lit enda ilakoken 5 tahun sekali mupel. Jadi adi enggo ilakoken mupel, enda tentuna ka ilakoken ka tingkat klasis, ndai pusat enggo, klasis, runggun, bahkan seh ku sektor. Lako banci enda menentukan, mengevaluasi kembali kinerja ise si enggo pernah sibahan enda lako banci duduk i bas kepengurusen Moria, baik mulai tingkat pusat seh ku sektor. Alu bage enda kam kesempatenna kita ercakap, lako banci ngenen apa yang dibutuhkan untuk ke depan i bas kepengurusen Morianta. Gelah betul-betul i tengah-tengah kategorial Moria i bas GBKP enda tetap teridah bagi harapan Daud nandangi Salomo. Uga maka pagi arah Salomo enda teridah ulihna berdampak nandangi kalak Israel. Semakin banyak, semakin baik cara peribadahan, semakin teridah i bas kinata kegeluhen bangsa enda ia erkemalangen man Tuhan. Moria enda pe kita pe bage kang. I tengah-tengah kategorial Moria i bas GBKP enda pe, kita pe tentuna i bas perdalanen dahin-dahin pelayanen si lakoken kita. Pasti enda sura-suranta kerina. Uga maka banci reh ulina, uga maka banci sicidahken enda arah ketutusen ateta ndahiken dahin e, baik sebagai pengurus, pemimpin i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, khususna i bas kategorial Moria, semakin baik adanya bisa dilakukan. Jadi sebagai pengurus e, tutus atena ngikutken dahin-dahin si enggo enda lit bas ia, bukan hanya nompang nama, tapi tanggung jawab e perlu kal kepeken ipertanggungjawabken i adepen Tuhan. E maka i bas paksa enda, tentuna sinen situasi si genduari, pelaksanaan mupel mungkin la banci silakoken, labo mungkin la banci, tapi mungkin ditunda atau kapan pelaksanaanna. Tapi amin bage gia, senina-senina Moria kerinana, i bas keadaan si bagenda rupana pe, kita iajuk sebagai kalak si erkemalangen man Tuhan bagi Salomo ndai. La banci lang kategorial Moria, kita kerina sebagai Moria harus bisa membawa dampak terhadap kehidupan kita, terhadap kehidupan orang lain, i bas gereja Tuhan enda. Lako banci membangun kula ni Kristus, radu ras kita ndahikenca. Em rasa keterpanggilen ras tanggung jawabta. E maka bagi Salomo ndai, tentuna wibawana selaku raja pe ibereken Tuhan erkiteken ia ndalanken perintah ras undang-undang Tuhan. Kita pe bage, dolatta, wibawata selaku nande, selaku pemimpin, selaku pengurus i tengah-tengah Moria GBKP, mulai pusat nari seh ku sektor, la banci lang ditentuken oleh uga enda biak-biak si ipeturah kita, lako banci sicidahken i tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas paksa enda, tentuna sebagai bahan aksi ntah pe sharingta i bas kita ngelakoken PA Morianta enda. Kuga nge pengidahta pemimpin si ilakoken Daud, adi bandingken ras kepemimpinen si genduari enda, tentu jauh sekali berbeda. Daud yang dia utamakan adalah bentuk-bentuk erkemalangen man Tuhan, bentuk-bentuk sikap hidup la terjeng ngerana, tapi dalam tindak laku kerina, tingkah laku kerina, terwujud bentuk erkemalangen man Tuhan. Tapi mungkin adi ibandingken ras pemimpinta genduari, enda labo seri kal ras si perayakenta jadi pengurus ataupun pemimpin. Si peduaken, turiken arapen-arapen i bas proses periodisasi mupul i tengah-tengah Moria GBKP, nai i sektor runggun, klasis bage pe seh ku pusat. Harapenta adalah bagi perikop si jadi bahan PA-nta enda, orientasi yang utama adalah kai si harus kudalinken e ketika aku diberikan Tuhan kesempatan i bas ndalanken dahin-dahin i tengah Moria enda, akan kutunjukkan bahwa diriku, bahwa pendahinku enda akan semakin banyak orang rindu untuk melakukan hal yang baik di hadapan Tuhan. E mungkin salah sada orientasita ke depan. Si peteluken, sitotoken panitia mupel enda gelah banci i bas panitia pelaksana ras selanjutna banci ilakoken alu mehuli. Mungkin kuakap i bas paksa si genduari enda, senina Moria, yang perlu kita doakan adalah uga maka pelaksanaan mupel Morianta enda banci silakoken dalam bentuk apapun guna banci sitindaklanjuti i bas kegiatan kategorial Moria. Mari sama-sama kita doakan, terkhusus bagi GBKP enda. Enda me sebagai renungen mungkin si banci ipeseh kami i bas paksa enda, si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasu Kam kata enda, gelah banci enda nambahi gegeh semangat man kami, i bas kami ngikuti PA Moria kami bas minggu enda. Bahan maka kerina kegeluhen kami teridah i bas kegeluhen kami kalak si tetap ersukuten ras erkemalangen man Tuhan. Enda me pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.